Jónas, eitt stig í Vestmannum, ertu þú sáttur? Já, ég er alltaf að vera það stig og að koma í Vestmannum og sækja að taka eitt stig, þá maður á ekki að vera eitthvað ósáttur við það, en miðað við að við vorum komnir í forystu og lengi leit út að við erum sterkari aðili og við fengum betra færi, þú veist, í rauninni dauðafæri. Þá kannski maður með svona blandaða tilfinningar varðandi eitt stig, en ég er ekki ósáttur. Hvernig fannst þið spilamennska þíns liðs? Frábær í 45 mínútur, svo lala í 15, svo skelfilegt í 15, eða eitthvað svoleiðis, bara svona einfalt. Aron Bjarnason var í hægri bakverðinum, hvernig fannst þér hann koma út þar? Mér fannst hann koma vel út, það var ekkert eitthvað að koma hægt af vinstra megin og fyrir mann rétt í fljótt og bræði og svo var hann alltaf hættilegur þegar hann var með boltan og blás fram á við sig og með mjög góða bolta fyrir Tóki sem við náðum ekki að nýta og held yfir var hann bara góður sko. Miðað við það var ekki hans staða, þá var þetta bara allt í lagi.